Ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Дыр виччысяна да колана. Для детей войны устанавливается компенсация расходов на оплату жилищно-коммунальных услуг. Регионса кар-районын донъялӧны войнаса челядь оланпас примитӧм. Озырмисны эмбурӧн. Я думаю, что где-то в марте мы начнём на нём работать. Княжпогостса шӧр больничаӧ воисны флюорограф да маммограф. Айму дорйысь лун водзын. Главное, что он вышел в ринг, отбоксировал, победил самого себя. Сыктывкарын помасис бокс кузя первенство. Ухтаын сёрнитісны сук мусир перйӧм кузя торъя режим пыртӧм йылысь. Помканас лоис вотъяса оланпасӧ вежсьӧм. Сьӧм министерство серти, бюджетӧ тайӧ ваяс 290 сюрс шайт, но льгота вежӧмыс вартас экономика кузя. Оланпасын вежсьӧмъяс мӧрччисны Ярега да Усинскса куйланінъяслы. Личӧдъяс бырӧдӧм вӧсна регыд кадӧн вермас чинны и озырлун перйӧм, а такӧд и инвестицияяслӧн ыджда. Орччӧдны кӧ, 2004-ӧд восянь 12-ӧдз производство сӧвмӧдӧм вылӧ вӧлі видзӧма 22 миллиард, а кыдз вынсьӧдлісны сідз шусяна льготнӧй режим, 10 пӧв унджык сьӧм видзӧдлісны производство выльмӧдӧм вылӧ. А тайӧ выль уджалан местаяс да бюджетӧ содтӧд мынтӧдъяс. Мы переходим на новый режим налогообложения в целом по нефтегазовой отрасли. Выль ногӧн вот мынтӧм ми вуджӧдам став мусир перъян юкӧнын. Тайӧ эксперимент пыдди на лоӧ. Но колӧ, медым тайӧ эз вӧв революцияӧн, эз гӧльмӧд котырӧс, а мӧдарӧ, видзис налы сьӧм, отсаліс сӧвмыны, и мед бюджетъяс эз воштыны нажӧтка. Производство чинӧ вермас дзикӧдз сувтӧдны производство, а тайӧ вайӧдас уджалысьясӧс чинтӧмӧдз. Ситуация с отменой налоговых, таможенно-тарифных льгот для... Тайӧ юалӧмыс талун вывті тӧдчана. Ми корсям туйвизьяс, медым воны ӧти кывйӧ, аддзыны колана петан туй. Ярегаса перъянін странаын медаслыссикас. Тані перйӧны важ ногӧн мусир 39-ӧд восянь. Чукӧртчылӧм вылын пасйисны: дорйыны производство быть колӧ. И водзӧ та йылысь сёрнитасны мартын аддзысьлӧм дырйи. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Евгений Стокас, Дмитрий Булаев, Иван Мурашов, «Юрган» телеканал, Ухта. Сыктывкарса прокуратура да регионса ФСБ аддзисны кулӧм ловъяс юркарса канму университетысь. Прӧверка серти панӧма уголовнӧй делӧ удж вылын вывтіасьӧмысь, стӧчджыка кӧ, бюджет места вылӧ торкалӧмӧн босьтӧм серти. 2020-ӧд — 21-ӧд вояс вылӧ дистанционнӧя поступайтігӧн содталӧмаӧсь местаяс. Босьтӧмаӧсь 80 велӧдчысьысь унджык. И сентябрь медводдза лунсянь велӧдчытӧг найӧ босьтӧмаӧсь стипендия да федеральнӧй бюджетысь отсӧг. Сьӧмсӧ вуджӧдӧмаӧсь вузса уджалысьяслы. Та йылысь юӧртӧ республикаса прокуратуралӧн пресс-служба. Талун регионса видз-му овмӧс министерство эз подулав Сыктывдін районын Сёська сиктын порсьяс сотӧм йылысь юӧр. Сійӧ водзынджык вӧлі йӧзӧдӧма ӧтуввезйӧн. Нинӧм оз сотны, юӧртісны министерствоын. Казьтышта, Сыктывкар, Сыктывдін да Кӧрткерӧс районъясын пыр на африкаса чума серти карантин. Чошӧяссӧ мырддьӧны начкӧм могысь. Сьӧмсӧ бергӧдӧны республикаса бюджетысь. Ветеринаръяс ӧлӧдӧны, тайӧ кадӧ оз ков ньӧбны да новлӧдлыны порсьясӧс. Дыр виччысяна да колана. Тадзи нимтіс войнаса челядь йылысь примитӧм оланпас Койгорт районса ветеранъяс котырӧн веськӧдлысь Александра Ускирева. Муниципалитетын 300 морт, кодъяс лӧсялӧны тайӧ тшупӧдӧ. Пенсияыс налӧн ичӧт. Унаӧн таӧдз эз босьтлыны канмусянь личӧдъяс. И выль отсӧгыс лоӧ ёна коланаӧн. Наконец-то наше правительство приняло закон о детях войны. Правительство примитіс дыр виччысяна войнаса челядь йылысь оланпас. Ӧд налӧн уна сьӧкыдлун вӧлі, шог. Челядьдырйиыс эз и вӧв. Школаас велӧдчигӧн уджалісны муяс вылын, вӧрын. Статуссӧ колана ногӧн босьтісны. Дерт, татшӧм йӧзыс уна и инмас бюджетлы, но налы колӧ сетны отсӧг. Войнаса челядь нимыс лӧсялӧ налы, коді чужлӧма СССР-ын 1928-ӧд вося юнь 22-ӧд лунсянь 1945-ӧд вося сентябрь 3-ӧд лунӧдз. Ӧні найӧ вермасны босьтны чередтӧг медицина отсӧг, Победа лун кежлӧ сьӧм да мукӧд отсӧгъяс. Во-первых, дети войны получают право на внеочередной приём в организации социального обслуживания, внеочередное обслуживание на дому. Во-вторых, для детей войны устанавливается компенсация расходов на оплату жилищно-коммунальных услуг. Обращаю внимание, что эта компенсация будет фиксированной и разной в северной и южной природно-климатических зонах республики. Она не будет распространяться на оплату услуг и работ по управлению многоквартирным домом и взноса на капремонт. Содта, талун республикаын олӧны 30 сюрс войнаса челядь. И со регионса веськӧдлысь Владимир Уйба шыӧдчис олысьяс дорӧ. Медшӧр висьталанторнас лоис Коми наука да технология сӧвмӧм. Уважаемые жители республики, здравствуйте. Как вы знаете, 2021 год в России объявлен годом науки и технологий. На днях состоялось заседание Совета по науке и образованию при главе Республики Коми. На нем мы утвердили региональный план мероприятий года науки и технологий. План включает в себя 100 различных мероприятий. Эта цифра очень символично перекликается с годом столетия Республики Коми. При этом в отдельное направление выделено воспитание нового поколения научно-технологических лидеров и поддержка молодых исследователей. Сегодня с целью формирования благоприятных условий для профессионального роста молодых ученых в республике действует такая форма поддержки, как премия правительства Республики Коми в области научных исследований. Кроме того, ежегодно проводится финансирование фундаментальных и прикладных научных исследований, а также комплекс мероприятий по стимулированию и поддержке инновационной деятельности. Конечно, мы продолжим уделять внимание академической и вузовской науке. Академические исследования на территории республики ведет многоотраслевой научно-исследовательский комплекс «Коми научный центр» Уральского отделения Российской академии наук. Он объединяет в себе семь институтов, обладающих прочной научной, организационной и инфраструктурной базой. Наши ученые занимаются важнейшими исследованиями, актуальными для развития республики. Путь в науку для молодежи начинается с высших учебных заведений. Еще будучи студентами, молодые люди пробуют себя в исследовательских проектах. Но надо идти дальше. Как можно раньше начинать воспитание нового поколения молодых ученых, начиная уже со школьной скамьи. Именно на это направлена работа создаваемых в республике детских технопарков, кванториумов, центров цифрового образования, IT-куб, республиканского и муниципальных центров по работе с одаренными детьми. Отдельно отмечу, наш региональный центр поддержки одаренных детей «Академия юных талантов», который был создан по аналогии с центром «Сириус» в Сочи. Центр действует по трем направлениям: культура, спорт. Но первое и ключевое — это, конечно, наука. В центре с талантливыми школьниками, которые проявляют способности в предметах естественно-научной направленности, работают опытные специалисты. Для юных талантов со всей республики закуплено уникальное научное и лабораторное оборудование, аналогов которому нет ни в одной образовательной организации региона. Очень важно выявить способных ребят и помочь им сделать первые шаги в науке, а затем дать возможность получить качественное образование и создать условия для самореализации здесь, у нас в республике. Только тогда ряды наших научных школ будут пополняться молодыми кадрами. Такой подход должен быть и в других сферах. Кӧрткерӧсса олысьяс водзӧ мынтӧдчӧны кӧинъясысь, юӧртӧ Комиинформ. Войнас водитель регистратор камера вылӧ снимайтіс кык ыджыд пемӧсӧс. Тайӧ вӧлӧма Советскӧй уличын. Кыскӧмаӧсь пон юр. Снимайті, а 30 минут мысти вои, пышйисны. Кӧрткерӧс шӧрӧ кӧинъяс воисны мӧдысь нин. Февраль 15-ӧд лунся войӧ ӧти доймаліс машина кӧлеса улын. Полиция дӧзьӧритӧ уличьяс, но видео серти оз ёна и тыдав тайӧ. Канму сӧветса депутатъясӧн вӧр серти оланпасӧ вежсьӧмъяс пыртӧм отсалісны венны пес заптӧм кузя мытшӧдъяс. Трусов сиктса веськӧдлысь Елена Дуркина миян телеканаллы юӧртіс, мый 2020-ӧд во помын унаӧн эз вермыны вайны пес. Кольӧм ар республикаса оланпасӧ пыртлісны вежсьӧмъяс, мый серти ӧти олан керка вылӧ сетсьӧ ӧти билет. Морт лыд вылӧ видзӧдтӧг. Сы кості Чилимдін да мукӧд районъясын ӧти керкаын некымын кӧзяин. А у нас ведь много таких домов, которые половина дома строят два брата, один дом на двоих. Миянӧ уна татшӧм керкаыс. Шуам, кыпӧдасны кык вок ӧтиӧс, быдӧнлӧн ас му, ас пач. Но вӧр билет босьтас сӧмын сійӧ, коді медводдзаӧн воас лесхозӧ. Менам сусед воис, и сылы сетісны, меным эз. Юралыськӧд аддзысьлігӧн тайӧ юалӧмсӧ видлалім. Республикаса йӧзӧн бӧрйӧмаяс ӧдйӧ вежисны оланпас. Вӧр билет босьтӧм кокняліс. Ӧні районса олысьяс мытшӧдтӧг чукӧртӧны кабалаяс. Выль вежсьӧмкӧд 25 кубометра пес сетсьӧ оз керка, а быд семья вылӧ. Олысьлӧн кӧ оз артмы чукӧртны кабалаяс, отсаласны муниципалитетын. Княжпогостса шӧр больнича дзоньвидзалун выльмӧдӧм программа подулын озырмис кык новлӧдлан комплексӧн: флюорограф да маммографӧн. Тайӧ дыр виччысяна козин. Кӧлесаяс вывса аппаратъяс юклісны Удора да Емдін районъяскӧд. Елена Кононова паськыдджыка. Рентгенографическӧй цифрӧвӧй камера, вентиляция, кондиционер, кабинет шонтан система, компьютера пызан, пӧрччысянін да весиг диван, кӧні ылыс туйын лаборант вермас шойччыштны. Ставыс вӧчӧма уджсӧ кокньӧдӧм могысь. Ачыс оборудованиеыс, колӧ сӧмын кнопка вылӧ личкыштны, да снимок дась нин. Ӧти пациент вылӧ медик видзӧ 5 минут кымын. Туда пациент заходит, дверь закрывается, происходит съёмка. Татчӧ пырӧ пациент, ӧдзӧсыс тупкысьӧ, сэні сійӧс снимайтӧны. Снимокыс воӧ со тайӧ компьютерӧ. А ми сэсся босьтам сэтысь став снимоксӧ да больничаын нин компьютер пыр видзӧдӧ врач. Тайӧ флюорографыс меститчӧ КамАЗ вылын. Вынйӧра техникаыс лёк туйысь оз пов. Кык тӧлысьӧн сійӧ кытшовтіс Княжпогост районлысь лунвыв вожсӧ. Тысӧ туяліс 500 гӧгӧр морт. Тайӧ абу этша. Ӧд ылысь сиктъясын олысьяс унаӧн оз вермыны волыны юрсиктӧдз, медым вӧчны стационарын флюорография. А ӧні позьӧ воӧдчыны быд мортӧдз, пасйӧ бурдӧдчанінын шӧр врач. Та кындзи тані дасьтӧны документъяс нӧшта ӧти ветлысь комплекслы. Декабрын татчӧ воис маммограф. Княжпогосткӧд ЦРБ-ын эз вӧв татшӧм аппаратыс, весиг стационарнӧйыс. Ковмыліс корны Кулӧмдінысь машина вылын маммографсӧ. Сетласны сӧмын вежон кежлӧ. Гӧгӧрвоана, мый татшӧм дженьыд кадӧн став районсӧ он вермы кытшовтны. Пока мы его оформляем на сегодняшний день. Талун ми оформляйтам на. Вӧчӧны оборудование вылӧ санитарнӧй кабалаяс. Та вӧсна, чайта, мартын кутам нин уджавны сійӧн. Дозиметрическӧй туялӧм вӧчим, ГИБДД-лӧн учётӧ сувтӧдім, виччысям радиация серти кывкӧртӧдъяс. Тайӧ уджыс мунӧ тӧлысь кымын. Торъя лунъясӧ кӧлеса вылын маммограф кутас ветлӧдлыны сиктъясӧ, а мукӧд кадӧ уджалас бурдӧдчанін дорын. Таво нин Княжпогост районса больничаын выльмӧдасны рентген кабинет. Медучреждениелы воас выль рентген аппарат, цифрӧвӧй флюорограф да стационарнӧй маммограф. Елена Кононова, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Княжпогост район. Сосногорскын пансис «Победалӧн знамя» акция. Кыпыд чукӧртчӧмсӧ сиисны Алексей Берест, Михаил Егоров да Мелитон Кантариялӧн подвигъяслы. Паськыдджыка Павел Королёв. Медводдзаӧн знамя таво примитӧ районса Юралысь бердса гимназия. Велӧдчаніныс лоис вермысьӧн «Призывник 2020» конкурсын. Принимая знамя Победы перед старшим поколением, ветеранами войны, обещаем сохранить память и помнить эту реликвию. Обещаем изучать, свято хранить и продолжать славные традиции наших отцов и дедов по защите Отечества. «Победалысь знамя» примитны воисны гимназистъяс да карса школаясын велӧдчысьяс. А паныдалісны найӧс ветеранъяс, кодъяс казьтыштісны том йӧзлы история йылысь. Кыдзи дорисны миян пӧль-пӧч талунъя мир Айму вӧсна Ыджыд тышын. Мы, старшее поколение, доверяем вам, молодым, во всём. И поэтому верим, что вы пронесёте и любовь к Родине, и человеческое достоинство, и массу ещё великих нравственных категорий, которые никогда нельзя потерять. И хочется, чтобы всё то, что доверено вам, вы выполнили. «Знамя Победы» эстафетаӧн петкӧдчасны карса дзик став велӧдчанін. Нуӧдасны школаясын мужество урокъяс да уна гаж, мый сиӧма Айму дорйысьяслӧн лунлы. А эштас акцияыс парадӧн, мый нуӧдасны Победа лунӧ. Павел Королёв, Ольга Коняева, Андрей Калиничев, Евгений Юрин, «Юрган» телеканал, Сосногорск. Сыктывкарын помасис бокс кузя первенство. Сиисны сійӧс Айму дорйысьяс лунлы. Пырӧдчисны 13-сянь 16 арӧсӧдз ныв-зон. Кодлыкӧ тайӧ медводдза ордйысьӧм, а кодкӧ велаліс нин тышкасьны. Ме эски аслам вермӧмӧ, шуӧ Расим Аликберов. Зон шедӧдіс зарни. Сылы 13 арӧс, вит во боксӧн занимайтчӧ. Ордйысьӧмъясын петкӧдлӧ Сыктывкар. Ринг вылӧ куим лунӧн петаліс 100 боксёр: юркар, Сыктывдін, Эжва, Кӧрткерӧс районъяс да Кировысь. Молодые ребята проводят свои первые бои. Том йӧз петӧны ринг вылӧ, и налы дзик веськодь, вермасны али оз. Медшӧрыс, мый удайтчис петны бой вылӧ. Тайӧ вывті нин ыджыд вермӧм. А нӧшта юрас гартчӧ мӧвп, мый позьӧ и вермыны соперникӧс. Айму дорйысьяслӧн лун кежлӧ турнир Сыктывкарын нуӧдӧны быд во. Таво петкӧдчысьыс вывті уна: 13–14 да 15–16 арӧсаяс. Ребята молодцы, стараются, занимаются, тренеры с ними работают. Челядь зэв кывкутанаӧсь, ёна дасьтысьӧны, кывзӧны тренеръясӧс. Ёна окотитӧны пырӧдчыны быдсикас турнирӧ. Кутам чукӧртны медбуръясӧс, медым петны страна тшупӧдӧ. Ордйысьӧмъяссӧ Комиын панісны январсянь. Таӧдз эз нуӧдлыны вирус вывтіасьӧм вӧсна. Спортсменъяс дасьтысисны, коді кӧні вермис: улич вылын либӧ кутшӧмкӧ жырйын. Ордйысьӧмсӧ петкӧдлісны онлайн, ӧтуввезйын. Видзӧдісны турнир некымын сюрс морт нин. Всё-таки плюсы какие-то есть, потому что... Таын тшӧтш уна буртор, мый эм онлайн-трансляция. Кодкӧ уджалӧ, но ёна окотитӧ аддзывны турнирсӧ. Кодлӧнкӧ челядьыс петкӧдчӧны, нимкодь жӧ видзӧдны, майшасьӧны на вӧсна. Регыд спортсменъяс мӧдӧдчасны Сосногорскӧ, республикаса первенство вылӧ, а сэсся Калининградӧ, Рытыв-войвывса чемпионат вылӧ. Надежда Бушенева, Виктория Денисова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И та вылын менам ставыс. Став мужичӧйяс, чолӧмала Айму дорйысь локтан лунӧн. Видзӧй асьнытӧ и быть новлӧ маскаяс.